se sastali već. Mali je lud. Ti Luisa. I veći ili čuda. Desperado sjedi malo. Šta je? Pusti me. Ajde, kako bilo brže. Hvala. Mačić je jedna zahvalnica što nas je ugostila. Da, volite Maška. Ovo je Brage! Brag te jebi! Ajde, Piko! Ne ide tu, kod. Ne ideš ti. Pa vi ste! Daj da se pustimo! Gdje su domaćice? Živjela Hrvatska i Kolindra! Svijetom perskim tlom. Poštovanje! Vrhove sjećane. Gdje su drugi? Stigli. Evo, istražujem ja sam moje mjesto. Evo, Zahvalnice domaćinima što ste nas primili, lijepo ugostili, puno vam hvala. molim. Evo ja ću ti zadržati. Hvala. Ne odi vamo. Evo ovako Idi da se... stoli. A do mi oferim.
Gazdarici jednu zahvalnicu što su nas ugostili, lijepo primili i svašta priredili. Hvala vam puno. Evo, izvolite, evo Gazdarice. A ljubi babu i baba je fina, a ljubi babu i baba je fina, a još u babi ima vitamina, Još u babi ima vitamina. oni staro babe niš ne rade, oni staro babe niš ne rade, samo brde i večare, samo brde i večare. A blagoveni kupovi sveženi, blagoveni supovi sveženi, a bit će ptice i ljevuri, a bit će ptice i ljevuri. Ide zima krvavo drugima, ide zima krvavo drugima, bez partije ratija kagerije. Ide baba i puši cigaru, puši, puši jebe mi te staru, puši, puši jebe mi te staru. Ali sada vrikat palata nema, ali sada Proće se nastavi. ovoga provrni. Abalou! Čuj, sviraju. Jedna dama vas čeka noćas vatrena. Ne znam, bit će vatrena noć. Biće. Bit će vatrena. Ajde da Ne. Kako smo se ovdje? Ja ću ja. Ja bi se vozio Daj malo, ajde, nema se. jednu zahvalicu za doprinos što ste
Kutiju. Čekaj. Vidimo se, Viktore. Vašanke poklade, samo mene spoklade. Bravo, momci. Rastresi formu! Šta da radim? Evo sad moram, evo majke mi, ne mogu ni u stakle ruku. Evo, vidi ovo. Šta je ovo u pičkama, dobro? Dogovoreno?
a svoga vola među mrtva vola. Hvala domaćini, domaćici. Hvala svima. Hvala. Hvala, domaćici, spremačici. Jeste me nabacali Pa ti van. Ne da mu vrag mira. Samo tebe imam ja. A pusa? Malo je, malo. Vidiš kak sam znao koji par da donesem. Šta pa nosi to, šta sad? Dobar.
Ode guma, ode guma. Ljudi, radite samo štetu. Posvećuje nas. Svetom vodom. Vidite s tatom u auto. Tatom, tetom. Domaćine, hvala na svemu, domaćice, hvala na svemu. Šta ste nam primili, trpili. Eto, ako smo zla napravili, malo oprostite, takav dan. Ideš u centar. Ja, ali njemu plaće. Njemu plaće. Evo ti banana, majte. Ko je to? Tu se rade! Eto sad ti snimam. O, gdje ste? Ja sam student. I želim biti anonim. Da. Idemo goće. Gdje ovaj? Vidi govore. Evo ga, zahvalnicu smo mu dali, sve smo mu... Evo ga. Što nas trpiš svake godine. Ajde. Daj. Daj i susjedi jedan, da jedan. To je moj, a? Da se ugriješ. Da se ja kucnem sa susjedom. Ajmo. Dobar. Susjeda moja. Hvala ti. Sa Živ susjedom. ti meni zdrav bio. Živjeli. Dogodine opet. Živjeli. Gazda živio. Aj, žene, na to leži.
Ajmo mi. Domaćine, hvala. Polako, moramo ići dalje. I doćemo i sljedeće godine? Naravno. Ako nas primite, mi ćemo doći. I ako ne, mi ćemo opet doći. Dogodine ko živ. Dolje imaš Bavarija piše gore. Da, vraže. Jebam ti! Ne znam, sad će ovi. Dečki, šta ćete? Gemišt, bravo, ej! Isto ko što ste i mene gađali gol. Lapo. Bele, vi bele, vaj. Šta nas trpi i ovoga i hvala vam Zašto vas ne bi, pa vi ste nama što ste nas dragi, primili, vi ste naši. što ste to tako malo priredili. Pa normalno, zašto ne bi? Zašto ne bi? A da. Jel to za naše selo? Evo što vi ponijete Tako je. piće sve sasvim. Pa, šta je, zanimamo gore isto u sali su pripremile žene. Bombone, djeca. Da. Nek od guzice konju prilaziti. Odmah, Majko. Druge, a? Čekaj. Nakon dugog premišljavanja, jer vas kak tima prevečkaj ste to zaslužili, odlučili smo se za vas dvojicu, jer ste u proteklom letu vas dva najvećma jada zadali puku vaše lepe. Mileni, ti si tak nekulturan, zahirjen, furt imaš nekako svoje mišljenje, pripovedaš bedastoću da te niki ne razme. Našu lepu predsjednicu furom devlješ nekam kraju, ona je tak lepa, spumetna i droga ženica. Bog nek joj pomogne s vami bedokimi. Zato bumo mi tebe skurili da sirota ženska ima kak ti malo mira i jednega bedoka malje pored sebe. A ti, Franko, kaj se tebe tiče, ti si toliko jada zadal našim sirotim ljudekima da niki već ne zna kak preživljava zbog radi tvojega norenja. Pa ko je vidjel tak skakati kak nekaki konj. Ne daš nam dihati, ne moramo se pomaknuti i furt samo o tebi razmišljamo. Kak da nemamo pametnijšeg posla s ovim preteškim vremenima. Zbog svega kaj si nam priredil u prošlom letu i ti moraš biti skuran da s tobom ode i sve zlo kaj si nam priredil. Zbog takovi teški optužbi obadva morate biti skurani. Mužga i vrak ih dol. Jadan, da potkuriš sa 5 strana mora. Samo ti gorite laske. Već trije, kad dođe, oni i on. A jadan joj, kad... Nemoj govoriti, lavica, nemoj ih govoriti. Jadan. Ja nikad ne vidim. Pušta lijepo. Ljeta kravate. Nisam rekao da sam bila. Hajde, malo samo. Posle ovog paljenja izvolite svi koji ste prisutni u salu na domjenak za jelo, pivo i veselje do zore. Evo vam budite. Hvala.
Jana jaja, joj. Pa najviše. Sad bacio. Ja bi se bacio. Baci se, ajde da vidim. Ko bi se bacio? Ajde, skoči. Pa šta, daj meni problem. Ajde ga preskoči. Trebalo bi gol. Ja bi ga preskočila. Sad se trljaj. Trljaj se, trljaj. Eto, i Milicu se ovom pridruži. Joj, Mileni, baš si ga. Ajmo.
sad želim, ulatit ću ja tebe, bez brige budi, došlo ti meni. Dobro malo. Samo pričekaj. Moram pisat! Moram pričati. Nemam pelenje sad ovdje. Molim vas lijepo, sad ćete sačekati da proglasimo najveću masku. Od malih, od srednjih, od velikih i od svih vas kako se ovdje ima. Netko će dobiti, a netko neće. To je obično tako kod nas. Ali nešto ćete dobiti. Najljepša maska mala je ona tamo kravica, skroz zadnja koja se srami, odi gore, odi kravice. Odi, nemoj se srami. I ti ćeš dobiti, da dobiti polako. Odi kravice. Jao, kako ti lijepa. Joj, težak zadatak smo imali. Druga onako, pa oni školanci. Najljepša maskara je balerina, koja se smrzla i svaka je čast. Smrzla mi se, ali onako, ali sad ću se ubije. Ne znam. I svaka je čast uporna je i dobra je. Sad, težak zadatak, kako ste vi rekli, ovis, taj mali. Onaj tamo iza, ne znam, neki bradati, ovaj crni tu, taj bradati, ti, gledali sam. Neki brado na teški, čestitam ti. I hvala što ti samo bio na platformu, možda se kao to bude izvoli. Ova mjeseca što maši tu sa ovim metom svojom, mislim ti da isto, mislim mjeseca to je ono sastavni dio našeg. Ajde dođi mjeseca gore. Ti si isto ono, smrtno si se usta su ti poplavila, vidim. Sad, ovdje još. Teško vam je teško. Putar, dođi gore. Nema veze. Patricija dolazi gore. Putar, ti ću se
Koja je? Pa nadamo se da ćemo je odgonetiti, ali nikako, mi smo pipali, mi smo gledali, mi smo svašta nešto. Ali nikako nismo mogli odgonetiti. Jaja nema, spisa nema. Dupe prvo, pa sad ne znam da bi moglo biti. A opet ne možemo, pa eto, mi smo probali svašta. Nema jaja. Nema jaja, nema svica, ali ima dobro dupe, mogu vam reći. Ali treba pogledati, Ajde, gospođo, ajde. gospođo, izvolite. Evo, ja ću 50 eura. Gospođo, će dobiti 50 eura. Ostav na kuni iza, znaš što možu tražiti. Ljubavi, nema to džaba. Jednu flašu dupe. Dobro, među svi se ne može staviti, grudnja koje su potkuće. Ne da plavuša Ovo ne. ćemo primijeti, ova se, gospođa Plavuša, ona je prva bila, prva dama, ovo je uletila, u centru, mi se sad ne plaćemo, ali morat ćemo to nekako